bilten Milye Lazournen pour sa Vandredi le 15 Me. Bonn apremidi e byenveni pour swiv. Dan nouvel ozordi, en group ners in zwenn ansanm dan en sesyon ki Lasosyasyon Ners NAS in organize ansanm avek Minister Lasante pour komemor Lazournen Enternasyonal Ners. Komisyon Lanket lo lensidan ki ti arive kot prizon Montagne Posée in bomaten ekout temwannyaz Sef Lenspekter kot prizon, Jocelyn Kuppusamy. CEPS i organiz en sesyon formasyon lo zestyon finansman pour ede amelyor loperasyon bann lorganizasyon non-gouvernmantal dan pei. E pli tar, pou annan en size spor. Annou vwar bann nouvel an detay. En group ners in partaz letid ki zot in fer pour amelyor servis lasante dan pei. E sa ti fer dan en konferans syantifik ki Lasosyasyon Ners NAS in organize ansanm avek Minister Lasante pour komemor Lazournen Enternasyonal Ners ki ti le 12 Me. Leta lasante mantal bann pasyan ki pe viv avek dyabet e bann diferan fakter ki enfliyans pasyan pour pa respekte bann norm pour pa manze avan zot loperasyon, i de parmi bann letid ki'n ganny partaze pandan sa sesyon. I fer dezyenm fwa ki NAS i organiz en tel aktivite, e dapre Prezidan NAS, Rhonda Bucca, rezon pour sa se akoz lasante pe kontinyen evolye e nursing konman en profesyon i bezwen osi evolye, in dir. An Desanm, nou ti fer organiz premye konferans e nou ti vwar vreman i annan sa langazman, sa lantouzyasm parmi nou bann ners, i annan sa laswaf pour resers. E sa lannen, pour lokazyon enternasyonal bann ners, nou'n deside pour selebre li dan sa fason kot fer bann diferan ners zwenn ansanm e ankor anmenn kontribisyon anver resers. Bi se pour nou osi enspir bann ners ki anvizaze konplet zot letid dan resers, ankouraz zot, montre zot ki posib, montre zot ki nou annan koleg ners Sesel ki'n konklir zot resers e osi annan loportinite pour zot osi swiv e osi anmenn lavansman, ede mars ek levolisyon e ede fer kontribisyon dan lakominote lasante. Travay Komisyon Lanket lo lensidan ki ti arive kot prizon Montagne Posée le 5 ek 6 Desanm 2024 in kontinyen ozordi avek temwannyaz Sef Lenspekter kot prizon, Jocelyn Kuppusamy. Madanm Kuppusamy in travay avek servis prizon depi 32 an e i konmela responsab prizon pour bann madanm. I osi responsab byennet travayer prizon e letan ti ariv sa lensidan an 2024, i ti annan sa responsabilite pour travay avek diferan unit dan prizon. Madanm Kuppusamy ti eksplik sa komisyon ki i ti vwar letan gard ek larme ti antre prizon apre ki rayot ti'n konmanse. At what point did the military come into the prison? Did you notice them? You said you noticed them. Yes, I noticed them. I saw them. Some soldiers. Some soldiers. And in what manner did they enter the prison? They entered to try to bring peace, to solve what was going on. Okay. And did you hear any grenades or any guns being fired? Earlier, no. Okay. On the 4th, I didn't hear gunshot, no. Okay. So you heard gunshots at some point? At some point, it was early morning, yes, the next day. And when you say you saw the military going in and the police, were they armed? Yes, they were armed. Could you identify what kind of arms they had with them? No, I can't identify. Okay. So, but you heard gunshots? Yes, I heard gunshot. Okay. Let me go back. When they came, no, I didn't saw armed. They were not armed. I didn't see any guns. You didn't see any guns, No, no. But you heard gunshots after they went in? After that, I heard gunshot. Okay. And what about, I don't know whether you know about this, but we have evidence that grenades were being used. I didn't hear it. You didn't hear? No. Bann reprezantan sorti dan diferan lorganizasyon sosyete sivil in pran par dan en formasyon bookkeeping ouswa kontabilite ki'n fer pandan 3 zour. Se Platform Sosyete Sivil, SEPS, ki'n organiz sa aktivite ki form parti zot progranm pour ranforsi kapasite atraver proze Critical Ecosystem Partnership Fund. Pandan sa sesyon, zot in konsantre lo mankman kapasite kot i konsern kontabilite e rapor finansyel ki fer ki serten lorganizasyon non-gouvernmantal pa reisi reste an konformite avek bann legzizans Rezistrar pour soumet zot kont toulezan e dan serten ka, zot ganny retire lo lalis bann lasosyasyon ouswa lorganizasyon non-gouvernmantal. Sarah Simon i manager finans ek administrasyon kot SEPS. Bokou nou bann trezorye, parey dan bann pti lorganizasyon, zot napa en bookkeeper, zot napa en dimoun ki pou fer zot bann financial reporting. So, sa trezorye ki pe fer. E se pour sa rezon ki nou'n fer sa training, se ki pour nou equip nou bann trezorye pour zot kapab fer sa bann financial reporting ansanm avek zot bann sekreter. So, sa i pou anpese ki zot bezwen al pey en dimoun ekstra, parey nou konnen bann NGO, zot napa bokou funding. Apre, zot kapab submit kot oditer, ki zot kont i kapab ganny odite fasilman. Lo kote spor, dan beach soccer, lekip One Stone i konn en lot viktwar dan lig beach soccer sa sezon. Yer sa lekip ti bezwen travay dir, sirtou dan trwazyenm tyer, pour fer viktwar 5 gol lo 3 lo lekip Victoria City. Reportaz Yuri Buka. Dan sa rankont, lekip Victoria City e enn bann zean dan sa spor, One Stone, ti'n antre dan sa match avek bi vin rod en viktwar pour aranz en pti pe zot pozisyon lo latab lig. One Stone ti antre favori lo papye pour ranport sa match e zot ti sa lekip pli ofansiv. 4 minit dan zwe, Mike Barlett i war son lese i ganny tire par keeper Nathan Labiche, Reno i kit boul dan zwe e i pas avek Gilles, ki son shot i bat keeper Labiche dan gol, ki ti sel gol dan sa tyer, ki ti termin 1-0. Dan dezyenm tyer, One Stone ti reste sa lekip pli ofansiv. 10 minit zwe dan sa tyer, One Stone an zonn ti ganny sa gol ki zot ti pe rode, Martin Williams i aranze pour Reno ki met boul dan file. 1 minit apre, keeper Nathan Labiche pa met shot goalkeeper Damien Adela anba kontrol, lo rebound, Martin Williams i fer konte pour fer skor sa dezyenm tyer termin 3 lo 0. Dan trwazyenm tyer e dernyen tyer, match ti vin pli eksitan. Victoria City la ti anvoy tou dan latak, lo shot Garel Ford ki ti get fasil, me ti zis bat keeper Adela dan gol pour fer skor vin 3 lo 1. 8yenm minit zwe dan sa tyer, Gavin Gontier i skor pour fer vin 3 gol lo 2. Me Reno deswit ti redonn son lekip zot lavans 2 gol. Avek mwens ki 2 minit ki ti reste pour zwe, José Paul Choisy i skor atraver en zoli free kick pour fer skor vin 4 lo 3. Martin ti skor avek 22 segonn ki ti reste pour zwe pour fer skor final sa match fini 5 lo 3 pour One Stone. Pour manager lekip One Stone, Roddy Rat, i dir ki performans pa'n move pour sa kantite zwer ki zot ti annan dan sa match. One Stone, parey ou war, ozordi nou annan zis set zwer. Nou bezwen esey zwe entelizan lo sa tim akoz sa tim Victoria City, si ou pe vin donn zot sans, bann pa pou vin donn okenn kredi, bann i zenn. Konpran? Zot en bon tim zot, akoz Victoria City en tim ki'n kontinyen progrese depi ler beach soccer in konmanse, tou kote in montre progresyon. Be prezan nou, nou pa kapab donn zot sans. Pour le moman nou pe train, nou pe demann pour zwe, vin zwe game, nou ganny senk zwer, nou ganny sis zwer, set zwer. Be selman la nou pe prepar nou, swa pour knockout, sa knockout pe vini, nou pe vin lager li pour li. Apre lannen prosenn nou bezwen al rearanz sa lekip en pe pour nou vin en pe pli for pour lager toulede. Nou'n ariv a lafen nou bilten milieu lazournen. Mersi pour swiv.